Biotá, un lugar único donde la naturaleza se siente en cada rincón. Con manos amorosas cuidamos lo que nos da, la vida. Tierra rica que nos regala frutas y paisajes únicos. Colores y formas que nos alegran el día a día. Caminamos juntos compartiendo momentos y recuerdos. Biotá, un pedacito de paz en el corazón del paisaje.